Паян Чӑваш патшалӑх юрӑпа оперӑпа балет театрӗнче Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ пуҫланнине чаплӑ лару-тӑрура палӑртрӗҫ. Уява интеллигенци, общество представителӗсем тӳре-шара пуҫтарӑнчӗ. Театрти фойере пирӗн культура пуянлӑхне сӑнлакан курав ӗҫлерӗ. Унта вырнаҫтарнӑ экспозицисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ытти сумлӑ хӑнасем пысӑк кӑмӑлпах паллашрӗҫ. Сцена ҫинче вара ҫак асамлӑ каҫ культурӑра вӑй хурса ӗҫлекен чи пултаруллӑ ҫынсене чысларӗҫ.